Уый зӕрхорз национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Нырыккон ифтонггӕрзтӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ дзӕбӕх кӕнынӕн сӕрмагонд программӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн Цӕгат Ирыстоны абон байгом кодтой ног лагерь. Цавӕр мадзӕлттӕ ма ис центры? Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ йӕ рӕстӕг куы фӕуа, уӕддӕр мах скъолайы йӕ бон ацӕуын не суыдзӕн. Паддзахадон программӕтӕ бӕстӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуынц. Земский учитель-ы фӕрцы хъӕуккаг скъолатӕм кусынмӕ ацыд 40 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Ӕнцонӕй куыст ссарын, уыимӕ ма милуан сомы райсӕн куыд ис, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Дзӕуджыхъӕуы кусынц светофорты ноггонд системӕйы ладас фӕндаггон змӕлды проект цӕттӕ уыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Ахсджиаг цӕмӕй у, уыимӕ йӕ сӕххӕст кӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕцӕй рахай кодтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Туристон кластеры райрӕзтӕй уӕлдай регион ӕппӕт уавӕртӕ аразы хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн сӕ фӕллад уадзынӕн. Абон республикӕйы скуыста дзӕбӕхгӕнӕн лагеры ног корпус. Йӕ байгом кӕныны фӕдыл кадджын мадзалы архайдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Видеобастдзинады руаджы мадзалы уазджытӕм фӕсидт бӕстӕйы Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко. Цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сывӕллӕттӕм, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ног корпус байгом кӕныны кадджын мадзалы дистанцион хуызы архайдта бӕстӕйы Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко. Радзырдта, 2030 азмӕ Уӕрӕсейы субъектты фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕ аразыны ӕмӕ райрӕзты программӕйы радон къӕпхӕн кӕронмӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд кӕй ӕрцыд. Ацы проекты руаджы 5000 сывӕллонӕй фылдӕр ӕрвылаз уӕлӕмхасӕн хуызы сӕ фӕллад уадздзысты. Интерес, который в регионах вызвал проект, честно говоря, превзошел все наши ожидания. Он с самого первого этапа доказал свою востребованность, свою эффективность. Мы видим это и по количеству поступающих заявок от субъектов федерации, и по многочисленным положительным откликам, которые приходят из регионов. Но самое главное, что самим ребятам нравятся эти новые корпуса, а родители знают и уверены, что их дети отдыхают в хороших, комфортных условиях. Дыккаг къӕпхӕны бӕстӕйы 16 регионы сарӕзтой 40 ног цӕрӕн корпусы. Райдианӕй фӕстӕмӕ дзы фӕзынд 89. Ӕрдӕгӕй фылдӕр кусдзысты ӕрвылаз. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм центртӕ хъӕугӕ сты, радзырдта Цӕгат Ирыстоны афӕдзӕй-афӕдзмӕ регионы фылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад кӕй суадзынц. Здесь сегодня созданы все условия для того, чтобы могли проходить реабилитацию и соответствующую подготовку дети всей категории, и дети-инвалиды, и дети с ограниченными возможностями здоровья. Но вообще здесь люди, которые работают в Валентиновне, у них правда доброе сердце. Поэтому огромное спасибо всем, кто принимал участие. Валентина, вам персонально за то, что вы всегда, когда мы встречались, говорили: Сергей Иванович, работаете, работаем, делаете, делаем, успеете в срок, успеем в срок. Спасибо огромное, Валентина Ивановна. Центры ног модуль «Доброе сердце»-йы бынат ис 49 сывӕллонӕн. Ӕнӕниздзинад фӕхъӕддых кӕнын ӕмӕ фӕллад суадзынӕн дзы фӕсивӕдӕн алцыдӕр ис. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дзы сарӕзтой йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕр. Центры специалисттӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Мы обучили наших вожатых. Нӕ специалистты ахуыртӕ ацыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон центр Артек-ы. Уӕрӕсейы рухстауыны министрады домӕнтӕм гӕсгӕ ныффыстам программӕ. Сменӕтӕ ма каникултӕй уӕлдайдӕр араздзыстӕм. Уый тыххӕй нӕм ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис, тематикон сменӕтӕ. Раздӕр дӕр ма сӕ арӕзтам. Корпус кусдзӕн ӕрвылаз. Рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕй уӕлдай ма дзы ис ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнӕн дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Федералон проект «Земский учитель» фӕрцы хъӕуккаг скъолатӕм кусынмӕ ацыд 40 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Се хсӕн куыд ӕрыгон, афтӕ фӕлтӕрдджын педагогтӕ дӕр. Сӕ иу Браты Алинӕ. Ныр 4 азы бӕрц кусы Къостайыхъӕуы скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Скъоладзаутӕ сӕ ног зондамонӕгӕй разы сты ӕви нӕ, уый базыдта Дзӕдзойты Фатимӕ. Абон фӕндзӕмкъласонтӕ сты дыргъдоны детективтӕ. Фӕсивӕд ацыдысты ӕрымысгӕ цуаны уырынгонтыл. Цы сасчытӕ ссарынц, уыдоны номхыгъд саразынц ӕмӕ сын сӕ хицӕндзинӕдтӕ се мкъласонтӕн радзурынц. Хуымӕтӕг урок ӕвиппайды бахъӕлдзӕг вӕййы. Уый ахуыргӕнӕгӕн йӕ куыстмӕ сфӕлдыстадон ахасты руаджы. Нӕ фыццаг ахуыргӕнӕг у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, йӕ урокты тынг хъӕлдзӕг вӕййӕм. Йемӕ дзӕбӕх вӕййы. Мах райдыдтам ахуыр кӕнын ног ныхӕстӕ, насекомыты тыххӕй. Тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, йоцы урок дӕр тынг хъӕлдзӕг арвыстам. Сахуыр кодтам ног ныхӕстӕ, уый фӕстӕ та диктант ныффыстам. Нӕ английский урок вӕййы цымыдисаг. Ӕз ӕй нӕ бамбарын, куыд фӕвӕййы ӕмӕ куыд райдайы. Браты Алинӕ ахуыргӕнӕгӕй 15 азӕй фылдӕр кусы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, иухуызон уроктӕй сывӕллон тагъд сфӕлмӕцы, кӕд зонындзинӕдтӕй ӕххӕст вӕййынц, уӕддӕр. Ӕнӕрлӕугӕйӕ грамматикӕ ахуыр кӕнӕн нӕй. Урокты хъуамӕ уа рӕстӕг хъӕлдзӕг ерыстӕ ӕмӕ хъӕзтытӕн дӕр, бӕлвырддӕр та, сӕрымагъзы дӕр баулӕфын фӕхъӕуы. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ йӕхи уыдта ӕрмӕст ахуыргӕнӕджы дӕсныйады. Мӕхӕдӕг ма ахуырдзау куы уыдтӕн, уӕд мын мӕхицӕн хорз ахуыргӕнджытӕ уыди. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мӕ хъӕзтытӕ дӕр ахӕмтӕ уыдысты мӕ гыццыл хомы фсымӕртимӕ, мӕ хъазӕнтимӕ, мӕхи уыдтон ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ афтӕ рауади мӕ мӕ сабибон мӕ сабийы бонты бӕллиц мӕ къухты бафтыд, мӕ мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг сдӕн. Урокы темӕ скъоладзаутӕ бамбӕрстой ӕмӕ сфӕлхат кодтой. Ныр ӕрцыд англисаг фольклоры рӕстӕг. Кӕсынц аргъау Джек ӕмӕ хъӕдуры хӕтӕл. Where are Jack and Mrs. Trot? Где они? Батик. They are at home. They are at home. Okay. Браты Алинӕ каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Ахуыры фӕстӕ йӕ уайтагъд ахуыдтой йӕ райгуырӕн Дигорайы дыккӕгӕм скъоламӕ. Уым фондз азы бакуыста, уый фӕстӕ йӕ амонд Бӕтӕхъойыхъӕуы ссардта. Хъӕууон ахуыргӕнӕджы программӕйы тыххӕй базыдта телевизорӕй. Афтӕ 4 азы размӕ Алинӕ йӕ куысты бынат Къостайыхъӕумӕ раивта. Сабитӕм уарзондзинад та йӕ зӕрдӕйы иудадзыгон у. Ахуыргӕнӕг алы хатт дӕр йӕ урокмӕ ногӕй фӕцӕттӕ кӕны, цӕмӕй та цӕмӕй сын афтӕ бацамона ӕмӕ йӕ хуыздӕр бамбарой, цӕмӕй дын уый фӕстӕ радзурой. Уый дыккаг хатт ма сӕ фӕнда ӕрбацӕуын. Иу ныхасӕй сывӕллоны хъӕуы уарзын. Куы йӕ уарзай, уӕд ӕй ӕмбардзынӕ, куыд ын кӕнын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы, куыд дзурын хъӕуы, цӕмӕй дӕ урок фӕстӕ куы рацӕуой, уӕд сӕ бон зӕгъын уа, о, мӕн ӕз дӕр базыдтон, дзӕгъӕлы нӕ фӕбадтӕн о 40 минуты. Фондзазон контракты фӕстӕ скъолайӕ ацӕуынвӕнд нӕ кӕны. Уымӕ гӕсгӕ райста кълас дӕр. Ныртӕккӕ разамынд дӕтты ӕстӕмкъласонтӕн. Уыдонӕн скъола сси, ӕрвылбон кӕдӕм тагъд кӕнынц, ахӕм бынат. Ам сӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы Алинӕ. Алина Георгиевнайы урокты вӕййы алыхатт дӕр сабыр, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн вӕййы цымыдис. Бирӕ цыдӕртӕ нын бацамыдта англисагау, базыдтам кӕсын, фыссын, дзурын англисагау. Мӕ йын бузныг зӕгъӕм уый тыххӕй. Хъӕууон ахуыргӕнӕджы программӕмӕ гӕсгӕ Къостайыхъӕуы кусы ӕрмӕст Браты Алинӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ йӕ рӕстӕг куы фӕуа, уӕддӕр мах скъолайы йӕ бон ацӕуын не суыдзӕн, уый тыххӕй мӕ кӕрӕдзи тынг бауарзтам, сывӕллӕттӕ дӕр ӕй тынг бауарзтой. Ацы программӕ хъӕуккаг скъолатӕн тынг фӕпайда и. Мах мӕнӕ фыццаг хатт стӕм уыцы программӕйы ӕмӕ дзы. Мах тынг спайда кодтам. Программӕ «Земский учитель» райдыдта 2009 азы, уӕдӕй нырмӕ куысты бынаты ссардтой 40 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Хъӕутӕ ӕмӕ чысыл горӕтты фӕллойгӕнӕг педагогтӕ райсынц иухаттон фиддон милуан сомы бӕрц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы фӕндӕгты ӕдасдзинады уавӕр афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ зынгӕ фӕхуыздӕр уа. Ныртӕккӕ регионы хуыздӕр IT-специалисттӕ кусынц нымӕцон платформӕ саразыныл. Системӕ ӕвӕстиатӕй нывыл кӕндзӕн светофорты куыст. Шофыртӕн ӕмӕ фистӕгдзӕуджытӕн дӕр зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн. Пайдахӕссӕг ногдзинады тыххӕй Уазиты Зӕлинӕ радзурдзӕн. Цы партийы астӕу светофортӕ мӕнӕ ацы гарзы руаджы кусынц, куы фехӕлынц, уӕддӕр сӕрмагонд службӕйы специалисттӕ фыццаджыдӕр ардӕм сӕмбӕлынц. Къорды вӕййы фондз адӕймаджы, иу программист ӕмӕ цыппар дӕсныйы. Специалисттӕ уайтагъд уавӕр раиртасынц ӕмӕ ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынц. Ну, как только приходит заявка, мы реагируем в течение часа-двух мы реагируем обычно. Да. Это происходит быстро, потому что мы не можем в выключенном виде оставлять пешеходные этот, светофоры. Это может привести к аварии. Курдиӕттӕ райсынц администраци, паддзахадон автоинспекци ӕмӕ горӕты цырддзаст цӕрджытӕй. Куыст фылдӕр фӕкъуылымпы вӕййы электрон тых кӕй ахуыссын кӕнынц, уый аххосӕй. Рухс куы раттынц, уӕд хатгай светофортӕ нал скусынц. Уӕд специалисттӕ бынатмӕ сӕмбӕлынц ӕмӕ объект ногӕй скусын кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма кӕнынц профилактикон куыстытӕ дӕр. В неделю два раза мы выезжаем, проверяем наше оборудование, светофоры, делаем полный объезд по двум берегам и смотрим целостность наших объектов. Дзӕуджыхъӕуы ис 128 светофоры. Уыдонӕй фондз нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Хъӕуы сӕ ногтыл баивын. Се хсӕн Лев Толстойы ӕмӕ Маркусы уынгты тигъыл объект. Ӕппӕты фылдӕр хъӕстытӕ ацы светофорты куысты фӕдыл ӕрбацӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма фӕзындзӕн зондджын системӕ. Уый ӕхцондзинад ӕрхӕсдзӕн шофыртӕ ӕмӕ фистӕгцӕуджытӕн. Реализовываются мероприятия по внедрению интеллектуальных транспортных систем, по удаленному управлению светофорных объектов на пересечениях. Это позволит более оперативно решать вопросы с заторовыми ситуациями. Куыст рацараздзысты ахӕм хуызы. Къуылымпыдзинад куы фӕзына, уӕд компьютер сигнал ратдзӕн. Оператор камерӕйы фендзӕн, тигъыл цы цӕуы, уый. Специалист ӕмбӕлгӕ уынаффӕ рахӕсдзӕн, светофортӕ ӕмбӕлгӕ фӕткыл сӕвӕрдзӕн, цӕмӕй фӕндаггон змӕлд сног уа. Мы уже пришли к той стадии, где локальные решения, они не, значит, не приносят такой пользы, какой бы мы хотели. Программӕйы райрӕзтӕн фӕрӕзтӕ рахай кодтой федералон бюджетӕй. Уӕрӕсейы ацы системӕ ныридӕгӕн хорз кусы. Ныр нӕ республикӕйы дӕр фӕзынд. Пъланмӕ гӕсгӕ пилотон проект кусын райдайдзӕн афӕдзы кӕрон. Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нымӕцон къабаз райрӕзтмӕ ног цӕстӕнгасӕй бакӕсын, уыимӕ нымӕцон технологиты дуджы адӕймаджы фидӕн цавӕр у, уый раиртасын. Дзӕуджыхъӕуы байгом Байцаты Валерийы равдыст «Человек дошедший». Нывгӕнӕг-керамист йӕ экспозици равӕрдта Пушкины номыл нывкӕнынады аивӕдты паддзахадон музейы Цӕгат Кавказы филиалы. Автор цы фарстатӕ ӕвдисы йӕ куыстыты, уыдон руаджы адӕймаг арфдӕр хъуыды кӕны интернеты дуджы монон нысаниуӕг ӕмӕ хъӕздыгдзинадыл. Йе сфӕлдыстады фенӕн ис, адӕмыл гаджеттӕ куыд ахадынц, уый. Выставка очень посещаема. Ну, тут, конечно... Равдыстӕн аргъ скӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц чысыл нӕу. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, авторы руаджы. Фылдӕр педагог кӕй у, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ равдыст куы гом кодтам, уӕд нӕм тынг бирӕ уазджытӕ уыд. Се хсӕн уыдысты, стыр аргъ ын чи кӕны, уыцы мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ, студенттӕ. Уӕвгӕ, Байцаты Валерийы ном зынгонд у. Цъӕйы ацыд спортивон туризмӕй фыццаг республикон чемпионат. Хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кодтой хӕххон бынӕтты мит ӕмӕ ихын уӕлцъарыл. Ерыстӕ цыдысты къӕпхӕнгай, митӕй ӕмбӕрзт уырдыгыл хӕрдмӕ бырын траверс ӕмӕ дюльфер. Республикӕйы ахӕм ерыстӕ фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдысты. Уымӕ гӕсгӕ архайджыты нымӕц бирӕ нӕ уыд. Фылдӕр уыдысты бынӕттон хӕххон клубты минӕвӕрттӕ. Мадзал бацӕттӕ кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад, Алагиры районы пъӕлицӕйы хайад, спорты министрад ӕмӕ спортивон цӕттӕдзинады центры ӕххуысӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.